Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү эфиргэ эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Ньургуяна Батуева. Бүгүн атырдьах ыйын 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буола. Буолар биир нэдиэлэ биллибэттик түмүктэнэн эрэр. Онон дьэ бүгүҥҥү сарсыарда ҕыт үлэҕит этэҥҥэ үмүрүйдүн, этэҥҥэ ылсыбыккыт эрэ ыпсан, ыпсыбыккыт эрэ ыпса туруохтун. Бүгүн күҥҥэ илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһигини кытары тэҥҥэ биир чаас устата ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 279 22 62 нүөмэргэ. Үтүөкэннээх хасыарданнан үөрэ-көтө уһуктуохха, бэйэ-бэйэҕэ үтүө санааны, сырдык эрэ санааны саҕыахха. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12 күнүһүн сүрбэ түөт, илин эҥэр улуустарыгар 13 күнүһүн сүрбэ түөт, соҕуруу улуустарга 15, сүрбэ 2. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14 сүрбэ 5, Өлүөнэ алын тардыытынан 15 сүрбэ 4, арҕаа улуустарга сарсыарда 16, күнүһүн сүрбэ 5 градус буолуоҕа. Халыман Дигиир улуустарыгар 10 сүрбэ 4, Дьааҥыга 12, 15, хотугулуу арҕаа улуустарга 10, 16. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит, туманнаах, күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалырыаҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка сүрбэ 4, сүрбэ 6 кыраадыс итии буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн сирин үтүөтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ үгүс ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ, сайдар эргэ эйгэ диэн күрэх туһунан кэпсэтиэхпит. Библия няня диэн бу смарт библиотекаҕа бэртээхэй эмиэ бырайыак буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ кэлэн сэһэргиэхтэрэ. Итиэннэ Москваҕа уонна Дубайга дьэ хайдах бу квартираны атыылаһыахха, дьиэ-уот тэриниэххэ сөбүн туһунан бүгүҥҥү ыалдьыппыт эмиэ кэлэн кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Оннуттан салгыы күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, тускул анаарыытын, билгэтин бүгүн эмиэ биһиги эпиирбитигэр баар буолуоҕа билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Тоҕус улуус мобильнай биригээдэлэрэ тэрээһиннээхтик оттуурга республикаттан көмө харчыны ылыахтара. Ыраах сиргэ оттуурга 14 мөлүйүөн тыырылларын туһунан бырабыыталыстыба дьаһала таҕыста. Мобильнай биригээдэлэр 16 тыһыынча туоннаны бэлэмниэхтээхтэр. Мантан аҥаарын толордулар. Уопсайынан быйыл от үүнэн урукку дьыллардааҕар быдан ордук. Ол курдук республика үрдүнэн 320 тыһыынчаттан тахса туонна оту кэбистилэр. Бу сорук 71 бырыһыана буолар. Маныаха намнар, хаҥаластар, уус алданнар инники күөҥҥэ иһэллэр. 16 тыһыынча тоннаны оттуурга былааннаах мобильнай бригадалар 137 мобильнай бригада билин хайыһыдьара республика үрдүнэ. Мобильнай бригаданы холор тэрийэн ыыталларыгар холор былаан ылыналлар мобильнай бригадалар. Улаата холор 100 тоннаны оҥоробун диир буоллаҕына киниэхэ тоннатыгар где-то 900 хоккой буолла биир тоннаҕа. Оҕоҕо тахсыбыт искэни итиэннэ хаан ыарыытын эмтииргэ туһуламмыт научнай-практическай конференция Дьокуускайга ыытыллар. Бу тэрээһини Саха сиригэр оҕо искэнин эмтиир сулууспа тэриллибитэ хүрбэ биэс сылыгар анаатылар. Республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһа медицина национальнай киинэ бу конференцияҕа анаан дойду биллэр онкологтарын ыҥырда. Онон Саха сирин быраастарын кытта бу куһаҕан ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр, эмтиир туһунан боппуруостары ырытыһыахтара. Билигин медицина сайдан иһэр, саҥа эмтэниигэ саҥа методтар киирэллэр, үрдүк технологиялар киирэллэр, лимфобластный лейкозтар холобура үтүөрүүлэрэ среднем 84, 86 бырыһыаҥҥа тиийэр. Ол аата ол урук буоллаҕына лейкоз диэн буолла даҕаны хайдах уже фатальный диэн. Онтон бу биһиги конференциябытыгар ыҥырыылаах ити хэттэ лектор кэллэ. Онон олох кэтэһэбит, наһаа интэриэһинэй, биһиги практическай үлэбитигэр көмөлөөх лекциялары истиэхпит наһаа үөрэ сылдьабыт. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үөрэтэр уонна үлэлиир туһунан боппуруоһу төгүрүк остуолга ырыттылар. Ол курдук Навахту диэн бырайыак чилиэттэрэ байыастары үөрэтэн, промышленнай тэрилтэлэргэ үлэҕэ киирэргэ көмөлөһүөхтэрэ. Бырайыак чилиэттэрэ бу соторутааҕыта анал граны суруйан көмө харчыны туттулар. Төгүрүк остуолга ити тэрээһин хайдах быһыылаахтык барыахтааҕын ырыттылар, инники сыалларын торумнаатылар. Биһиги былааммытынан бөһүн эдэр ыччаты эдэр ыччаты кыттыылаахтары үлэҕэ киллэриэхтээхпит промышленнай тэрилтэлэргэ. Ол тэрилтэлэргэ бары билэрбит курдук хамнастары үрдүк, ол иһин этин онно барабыт. Бу проекпыт бу саҥа саҥаланан эрэр. Ол иһин пока билигин аҕыйах киһи ааста. А так былаанынан эппитим курдук биохан киһини аһардыахтаахпыт. Атын регионнарга эмиэ бу регионнар бу проекка кыттыһаллара оллар үөрүүтүбүт. Илларион Федосеев бирииһигэр үгэскэ кубулуйбут Боотур оонньуулара киин куоракка ыытыллар. Күрэххэ республика араас муннугуттан 2007, 2014 сыллаах аҕыс сүүсчэкэ эдэр спортсмен муһунна. Бөҕөстөр Модун спорт комплекска үһүс нүөмэрдээх спортивнай итиэннэ Дьокуускайдааҕы Хүрбэ бэһис оскуолаҕа атырдьах ыйын Хүрбэ күнүгэр диэри киирсиэхтэрэ. Кыайыылаахтар сыаналаах бириистэри ылыахтара, маны тэҥэ Азия оҕолоро оонньууга республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириэхтэрэ. Түөрт возраһынан буола турар. Уопсайа 791 участник тахсан тустуохтара. Хүрбэ алта улуустан кэлэн туста сылдьаллар. Ол курдук хотуттан, Өймөкөөнтөн, Эбээн Бытантай баар, Томполор бааллар, Орто Халыма баар. Инник курдук бара кэлэн мустан күрэхтэһэ сылдьаллар. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх эрэ буоларгар баҕарабыт. Онтон хас сарсыарда ахсын саҥа күн биэриини көрө олорор биһиги эрэллээх, сэргэх көрөөччүлэрбит оттон уһуктаат даҕаны дьэ бу күн тугу түстүүрүй, бүгүн күҥҥэ хайдах тугу былаанныыбытый диэҥҥэ гороскоп көмө сүбэ буолуоҕа, болҕойуохха. Хой, бүгүҥҥү күҥҥү туоскуланнык ааһар чинчилээх, сарсыардаттан ханна да ыксаабакка чэйдээ ис, санааҕын сааһылан. Бу күннэргэ сылайа быһыытыйбытыҥ биллэр, онон тус бэйэҕэр эрэ бириэмэтэ анаа. Оҕус. Бу күн дьону кытары алтыһарга олус табыгастаах. Сорох оҕустары саҥа билсиһии күүтэр. Туох эмэ саҥа дьыалаҕа ылсыыгыт ситиһиини аҕалар кыахтаах. Игирэлэр, туһалаах дьыаланан дьарыктан диэн сулустар сүбэлииллэр. Кинигэ ааҕыыта, саҥа барыл толкуйа, үп киллэрэр суолу тобулуу барыта бүгүн кыаллар кыахтаах. Инникини торумнуурга табыгастаах күн. Араак, тулалыыр эйгэҕэр уларыйыы киллэриэххин саныыгын, ол эмиэ табыллыан сөп. Ол эрээри билигин кыра барылларга болҕомтоҕун аныырыҥ ордук. Эйигин өйдүүр дьону кытары алтыһа сатаа. Хахай, күн саҕаланыыта кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Онно аахайбаккаҕын иннин диэки баран ис. Тулалыыр дьоҥҥун ис уоккунан, үөрүнньэҥ эйгэҕинэн үөрдэ сырыт. Кыыс, иннигэр үгүс оҥоһулуохтаах соруктар тураллар. Күҥҥүн сөпкө торумнуурга, бириэмэҕин аттарынарга дьулус. Сэниэ киллэринэр туһугар эккэр-сииҥҥэр болҕомтото уур. Ыйааһын. Кэнники кэмҥэ сылайбыт курдуккун. Бары күүскүн үлэҕэ аныыгын. Ол эрээри чугас дьоҥҥор, доҕотторгор тулуурдаахтык сыһыаннас. Кыра аайы кыыһыран, тымтан турбатыҥ ордук. Скорпион. Бу күн барыҥ оҕолуохтаах соруктаргын түргэнник үмүрүтэргэ күһэлиҥ. Итиэннэ бэйэҕэр уонна дьиэ кэргэҥҥэр сынньалаҥ киэһээтин биллэр. Чугас киһиҥ өйөбүлэ наада буолбут. Охчут. Үгүс түбүктээх, ол эрээри ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорор сатабылгын киллэр. Күн устата үтүө өрүттээх билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку. Күн саҥатыгар дьыалаҕа болҕомто уурарыҥ уустук буолбут. Бу күн дьиэҕэр-уоккар бириэмэтэ анаа, сонун ас астаан дьиэлээхтэргин эбэтэр бэйэҕин күндүлээ. Күрүлгэн. Айарга-тутарга үчүгэй күн. Бүгүн иэйииҥ киирэҥ, саҥаны оҥоруоххун, тустааҕы тобулуоххун сөп. Биир идэлээхтэргэр күүс-көмө, өйөбүл буолар кыахтааххын. Балыктар. Үлэҕэ бэйэҕин профессионал эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан үтүө буоларгын көрдөрөргө күһэлиҥ. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар да болҕомто киинигэр сылдьыаххын сөп. Күҥҥүт хаһааҥҥытааҕар даҕаны бүгүн ураты чаҕылхай эрэ буоларгар баҕарабыт. Оттон сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорбут сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктаналлар, лааҕырга умнуллубат үтүө күннэрин атаарбыт буолуохтаахтар. Онуоха билигин салгыы ситиһиилээх биһиги оҕолорбутун көрүөхпүт. Ол курдук Сардаана диэн бу уһуйаан былаһааккатыгар сайын кэмҥэ иитиллэн, оҕолор экологическай хамсааһыны өйөөннөр Алмаас кредит сервис ыыппыт граныгар кыттаннар 100 тыһыынча наҕараадаламмыттар. Дьэ оҕолорбутун көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Дьэ курдук кэнчээри ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар олус туһалаах барыйакка кыттаннар ситиһиилэммиттэринэн эҕэрдэ буолуохтун, оннуттан оҕолорбут өрүүтүн даҕаны тулалыыр эйгэни, айылҕабытын харыстыы, онтон үчүгэйдик, ыраастык, чэнчистик тутта-хапта үрдүк култууралаах таһымнаах буолалларыгар баҕарабыт. Айар национальнай кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ күннэтэ биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттааччылар уонна саҥаттан саҥа бу тахсыбыт кинигэлэр тустарынан биһиэхэ кэлэн кэпсээччилэр. Онуохатон бу биир олус дириҥ суолталаах биһиги саха бу култууратын, итэҕэлин, литературатын сырдатар кэпсиир бэртээхэй кинигэ сүрэхтэннэ бу туһунан билигин эһиэхэ көрдөрөбүт, кэпсиибит. Ол курдук Афанасий Федоров «Саха ыалын сиэрэ туома» диэн сабыс саҥа кинигэ бу дьэ күн сирин көрдө. Бу кинигэни эһиги айар национальнай кинигэ кыһатыттан ылыаххытын булуоххутун сөп. Бу кинигэҕэ төрүт култуураны дириҥник билэр, норуокка тарҕатар, ыччакка уһуйар ытык киһи алгысчыт Афанасий Федоров өбүгэлэрбит үйэлэрин уордаан кэлбит үгэстэрин, сиэрдэрин, туомнарын туһунан көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ булаарыҥ. Үтүө сэргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ түт, сүрбэ алта градус сылаас итии буолуоҕа диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэр. Онтон мантан салгыы күһүммүт хайдах буолуоҕай, билигин салгыы тускул анаарыытын, билгэтин дьэ көрүөххэ, болҕойуохха. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран дьөһөгө ыйысылынан уонна буура дохсун аан дьааһын ыйынан эҕэрдэ буоллун. Атырдьах ыйыгар үс паһап таҥараны бэлиэтиибит. Ол курдук атырдьах ыйын 14 күнүгэр бастакы спаһабы бэлиэтээбиппит. Ардах боҕону аҕалла. Аны сарсын атырдьах ыйын 19 күнүгэр иккис паһа бэлиэтиэхпит. Уонна 29 күнүгэр үһүс паһабы бэлиэтиибит. Быйылгы сайын биир да таҥаратын көтүтэлик, онон хайаан да ардахтаах буолуоҕа. Билигин атырдьах ыйын 19 күнүттэн 24 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин суббота өрөбүл күн түүнүн 14-15 градус буолар, күнүһүн 22-16 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-7, күнүһүн 14-17 буолар. Уонна киин улуустарга бу суббота күн быстах ардахтаах, өрөбүлгэ ардахтаах, уонна кэлэр оптуорунньукка эмиэ быстах ардах. Бүлүү улуустарга, Бүлүү улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 14-13 градус буолар, күнүһүн 21-19 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-8 градус буолар, күнүһүн 14-17 градус буолар. Уонна субуота күн ардахтаах, өрөбүл күн быстах ардахтаах. Соҕуруулар хаалуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 4-14-13, күнүһүн 21-17 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 6-7, күнүһүн 16-17 градус буолар. Уонна соҕуруулар аркаалуустарга бэйдиэнньик күн быстах ардахтаах. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 14-13, күнүһүн 21-19, онтон сэрэдэҕэ чэппиэр күн түүнүн 7-8 градус, күнүһүн 14-17 градус буолар. Уонна Бүлүү өҥөр улуустарга субуота күн ардахтаах, өрөбүлгэ быстах ардахтаах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүл күн түүнүн 7-9 градус буолар, күнүһүн 21-13 градус буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4-5 градус буолар, күнүһүн 12-13 градус буолар уонна бу өрөбүл күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 5-3 градус сылаас, күнүһүн 16-14 градус сылаас, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-3-1 градус сылаас, күнүһүн 12-13 градус сылаас буолар. Ардаҕа суох. Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 4-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 12-14 градус. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 1-2 градус сылаас, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолар. Уонна Индигир, Халаман Индигир эҥэр улуустарга субуота күн ардахтаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота арыыга түүҥҥэ 7-6 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 6-5 градус сылаас, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Ардаҕа суох. Бу нэдиэлэҕэ 19-тан 24-кэ дылы улахан эстиилэр суохтар, субуотаттан чэппиэргэ дылы. Онон барыта үчүгэй күннэр тураллар. Онон барарга, кэлэргэ, сынньанарга, бултуурга, астыырга саамай үчүгэй нэдиэлэ турар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айылҕа эргиирэ сиргэ аан дьааһыны аҕалар кэмэ. Атырдьаҕыйа диэн сирийэ, отчут-матчыт, үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Буура дохсун, аан дьааһын, дьаа буурай, сүрдээх кэптээх, сүҥ хаан эһэбит бэттэх көрөн мичийгин. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн күлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күлэ-үөрэ мичилийэ үмүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ, бу өрөбүл сынньалаҥ күннэригэр туттумахтаһан хаалыҥ, сир астааҥ диэн биһиэхэ тускул билгэлээн иһитиннэрдэ, онуттан ардахтаах кэм кэтэһэр күүтэр эбит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэр компания биэриилэрин, киинэлэрин, сериалларын барытын бу НВК саха сыһыарытын хачайдаан ылаҥҥыт хааланна. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан биһиги бастакы ыалдьыппытын көрсүөҕүҥ. Ол курдук Москубаҕа бу хайдах дьэ биһиги дьиэ-уот тэриниэхпит сөбүн туһунан билигин кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук дьиэни-уоту атыылаһыы туһунан биһиэхэ Туймаада недвижимость Дьокуускайдааҕы, Дьокуускай куораттааҕы офис салайааччыта Нюргуяна Винокурова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Нюргуяна үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Тон дьон сэргэ дьэ бу билигин кыстыкка киирээри бэлэмнэнэ сылдьаллар, онуоха дьиэ-уот ылыныы, былааннаныы, номнуо оттон олоххо киллэрэрдии толкуйдана сылдьар дьон бааллара буолуо, онуоха бу биһиги дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа дьиэни-уоту хайдах тэриниэххэ сөбүй, туох ханнык аахсыйалар бааллар. Anta Москваҕа дьиэ-уот ылар хаһан баҕар барыстаах. Билин опсаны көрдөххө даҕаны Россия ханнык да куоратынааҕар Москваҕа дьиэ сыаната иһин биир үрдүү турар, хаһан баҕар востребованный диэххэ сөп Так бары истибиккит боло Центробанк ключевой ставкатын аҕыс аҥаар бырыһыантан 12 бырыһыаҥҥа дылы үрдэппитэ. Онно билигин билигин бастаан вторичкаҕа охсуондук барда. Ставка үрдээбитэ. Онтон новостройкаларга билин өссө даҕаны успейдаан ылыахха сөп. Застройщиктарга субсидированный ставкаларга, үчүгэй бырыһыаннарга ипотекаҕа барыстаахтык киириэххэ сөп. Онон билин успейдаан хаалан онно ылыахха наада. Оттон бу сайаапкалары биэрэргэ эһигини кытары бу атах тэпсэн олорон кэлэн консультация сүбэ-ама ылалларыгар холобура хантан кэлэн билсиэхтэрин сөбүй? Биһиэхэ оттон биһигини элбэх Саха сирэ бүттүүнү көрөр буоллаа дии. Улуустартан да буоллун, ыраах улуустартан да буоллун. Биһиэхэ манна Дьокуускайга Опсунан Туймаада недвижимость биһи үс филиаллаахпыт. Дьокуускайга манна биһи Орджоникидзе 36 дробь 1 LG центрга барбыт. 6 сэтээски 604 кабинекка. Онно биһи кыргыттарбыт бары үлэлии олороллор. Кэлээриҥ, консультациялаһарыҥ, барытын кэпсиэхпит, дьиэҕитин ылан биэриэхпит. Уонна Москваҕа офистаахпыт, Москва Ситига уонна Дубай. То есть истэн билэргит боло. Тиийэн онно ыйыталаһыахтарын сөп дии. Отон бу ото истэн билэр буоллахпыт дии биһиги дьэ бу маннык атыылаһаллар, атыылаһабыт диэн кэпсииллэр сырдатаҕыт онуохоттон хака иһириттэн төһө элбэх дьон бу эһиги өҥөҕүтүн туһанан дьиэ-уот тэринэн дьэ Москваҕа билигин олороллор. Биһиэхэ олох ынырык элбэх киһи. Биһи 2017 сылтан Москваҕа уже тахсыбыппыт. Уонна биһиттэн ылбыт киһи элбэх Москваҕа, билигин даже Дубайга тахсан ылаттыы сылдьаллар. Саха сиригэр элбэх киһини дьэлээбиппит. Отон билигин холобура ханнык докумуоннар наадалары уонна отон программанан холобура киирсиэххэ сөп дуу хайдаҕай? Аха, субсидированные ставки от застройщиков тем билин бааллар. Онно семейная ипотеканан барахха сөп. Биир сылай бырыһантан саҕаланан кытта бааллар. Хэп, онон билин пока новостройкаларга охсор игинэн онно спидан ылан киһиэххэ онно документнар биһиэхэ наада паспорбыт, СНИЛСпыт, онно бүттэ. По двум документам бирэххэ ипотеканы. Ото бу олорор оройуоннарынан даҕаны көрдөххө, бу дьон төһөтөн хас хостоох квартираны ордук интириэһиргииллэр? Онто биир-икки хостоох самый востребованныйдар. Олор толох түргэнник бараллар. Буна кэнники биһиэхэ били элбэх оҕолоох дьон эмиэ элбэх. Онно новостройкаҕа оннук били улахан дьиэлэргэ киирэргэ сыаналара удамыр буолар. Үһүөн үс хостоох оннуктара эмиэ үчүгдүк бараллар. Сөп, оннуттан түгэнинэн туһанан эфиргэ тахсыбычча дьоҥҥо-сэргэҕэ сахабыт норуотугар туох диэн этиэҥ, ыҥырыаҥ этэй? Бары успейдаан биһиэхэ кэлэҥҥэ консультациялаһыҥ, үчүгэй ставкаларынан дьиэтэ-уота ылыныҥ, көмөлөһүөхпүт. Биһиэхэ Орджоникидзе 36 дробь 1 LG центрга 6 этээскэ 604 кабинекка кэлэн сылдьаарыҥ. Ото билигин сынньалаҥ отпуска кэмэ онтон Москваҕа сылдьар дьон даҕаны элбэхтэр. Холобура тиийэннэр бараннар илэ харахтарынан дьэ көрөн-истэн бараннар бу квартиралары көрөхтөрүн сөп буоллаҕа дии. Дьэ бу манна бу оройуоҥҥа тутулла турар эбит. Чугас эргин бу маннык оскуолалар да бааллар эбит, тэрилтэлэр бааллар эбит диэт көрүөхтэрин истиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Оннук биһиэхэ онно агеннарбыт элбэхтэр. Аха көрсүөхтэрэ, кэпсиэхтэрэ, баран көрдөрүөхтэрэ. Онон Москваҕа, Москва Ситигэ оспуттар эмиэ кэлэн ыалдьыттаан ааһарын. Сөп. Дьэ, Ньургианаҕа биһиги махтанабыт иһитиннэрииҥ иһин уонна элбэх хака дьоно эһиэхэ кэлэн бу эһиги өҥөҕүтүн туһаналларыгар баҕарабыт сөп. Махтал. Күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ илдьиттэр эҕэрдэлэр кэлэ сыталлар. Аны онно тохтоон аһыахха ол курдук Таатта улууһун Уолбатыгар олорор Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнин, Таатта улууһун норуот маастарын, күндү саҥаспытын, ытыктыыр киһибитин Мария Николаевна Басованы үбүлүөйдээх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Доруобай эрэ буол, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларгар угуттанан уһуннук, дьоллоохтук сылдьаргар алгыспытын аныыбыт. Күндү киһибит олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, өрүү үөрэ-көтө этэҥҥэ сырыт. Эҕэрдэни кытта Дьокуускай куораттан Уолбаттан бары Басовтар, Кочкиннар, Никоновтар, Рахлеевтар, Боппосовтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин эһиги 894 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Сотору кэминэн биһиэхэ дьэ бу сайдар эйгэ күрэх туһунан кэлэн ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Бу күрэххэ кимнээх хайдах кыттыахтарын сөбүн туһунан билиэхпит. Итиэннэ Библия няня диэн бу биһиги оҕолорбутугар анаан-минээн дьэ смарт библиотекаҕа бу хайдах бу өҥөнү эмиэ туһаныахха, оннуттан кинилэр хайдах үлэлии, ханныы олороллорун туһунан салгыы сиһилии билсиэхпит, билиһиннэриэхпит. Итиэннэ бу айар национальнай кинигэ саҥа таһаарар кинигэтин туһунан өссө төгүл билиһиннэриэ этиэ этибит. Ол курдук бу саха ыалын сиэрэ туома диэн ааттаах кинигэ тэн биһиги саха киһитигэр сиэр-туом суолтатын, киһи олоҕор сиэрдэрин, туомнарын, уонна сахалыы халандаарынан сиэр-туом көрүҥнэрин көрүөхпүт, истиэхпит, ааҕыахпыт. Уонна киһи күннээҕи олоҕор туттар сиэрдэрин-туомнарын, ойуун итэҕэлин туһунан киэҥ билиини эһиги ылыаххыт, билиэххит. Афанасий Федоров бэйэтэ кэпсиир лекциялэрин куйаар кодунан эмиэ көрүөххэ, истиэххэ сөп. Саха ыалын сиэрэ-туома кинигэ айар бары маҕаһыыннарыгар бар. Онон дьэ атыылаһарга тиэтэйиэххэ, сыаната 8 мөһөх 5 солкуобай. Онон айар национальнай кинигэ бары кыһатыттан көрүөхпүт, булуохпут диэн иһитиннэрэбит. Онон хас биирдии саха ыалыгар туһалаах уонна үйэлээх буолуоҕа. Сөпдьити курдук күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар салгыы күлэ, үөрэ, мичилийэ бу күҥҥэ хас биирдии үүнэр күнү астына дуоһуйа үөрэ-көтө көрсүөххэ диэн өссө төгүл илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһигини кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ диэн ыҥыры этибит. Иллээх, эйлээх олоҕу баарабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ билигин олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Ил Дархан Сунтаарга сырыытыгар Бүлүү өрүскэ 15 тыһыынчаттан тахса хатыы ыаматын ыыттылар. Айсен Николаев республикаҕа балык ыаматын иитэн таһааран өрүстэргэ, күөллэргэ ыытар үлэ тэтимирбитин, онно Чернышевскайдааҕы балык собуота улахан оруоллааҕын бэлиэтээтэ. Итинник эбийиэктэри Алдаҥҥа уонна Дьокуускайга тутар былаан баарын эттэ. Бүлүү өрүскэ хатыы ыаматын 2019 сыллаахтан саҕалаан ыыталлар. Кэлин бу эбэҕэ күндү балык элбээбитин олохтоохтор этэллэр, диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Дойду үрдүнэн 8 мөлүйүөнтэн тахса бэйэ дьарыктаах дьон баар диэн налог сулууспата иһитиннэрэр. Бу дьон холбоон уопсайа 2,5 триллион кэриҥэ дохуоттаахтара биллибит. Итиэннэ бэйэ дьарыктаах дьон миллиардтан тахса чеги бэчээттэн таһаарбыттар. Ол эбэтэр биир чек суумата ортотунан 1007 мөһөхтөн тахса диэн ааҕаллар. Санатар буоллахха, бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо чэпчэтиилээх нолуок 2020 сылтан ыла киирбитэ, оттон бу дьыл саҥатыттан саҥа киирбит 4 регион эмиэ чэпчээбит налогу төлүүллэр. Саха сиригэр мороженайы быдан элбэҕи оҥорор буоллулар. Олохтоох оҥорон таһарааччылар чөчөгөйү саахардаан 300 тоннаны тоҥордулар. Көннөрү ылан аахтахха 4 мөлүйүөнтэн тахса баахылалаах мороженайы оҥорбуттар. Онон минньигэс аһы сыл бастакы аҥаарыгар 10 бырыһыан элбэҕи оҥорбуттарын туһунан Саха Стат тэрилтэ иһитиннэрэр. Тутуу салааларыгар уонна промышленноска ханнык идэлээхтэри түргэнник ылаллар. Бу ыйытыыга туһааннаах үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ хоруйдаатылар. Кинилэр Туймаада атыы-эргиэн киинигэр муһуннулар. Ол иһигэр Дьокуускай, Уус Алдан, Сунтаар, Мииринэй уонна да атын сиргэ үлэлиир колледжтар, техникумнар бэрэстэбиитэллэрэ бааллар. Оробуочай идэлээх буоларга ыччаты угуйар тэрээһин бу сайын бэһис төгүлүн буолла. Манна тутуу, промышленность идэлэригэр хайдах үөрэниэххэ сөбүн кэпсээтилэр. Алмааһы кырыылааччыларга элбэх баай документ туттараллар дьигинэн сөп. Ону онно трудоустройстволара холобура ити Владивостокка бараннар киирэллэр оҕолор практикаларын онно барааччылар. Уонна ИПЛ Дайманга, естественно, ди. Уонна хамый туттарсар иделербит 11 класс кэнниттэн сварщикка уонна электрослесарьга биэрэллэр сөп. Онто электрослесарь диэн холобура били станциялаах сиргэ үлэлиир буоланнар, ити ГРЭС 2-ҕа ин элбэх баайытык киирэллэр. Хаҥаласка подсолнух сибэккитэ ситэн хаартыскаҕа түһэр кэм саҕаланна. Тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун үлэһиттэрэ быйыл уопсайа биир гааҕа араҕас сибэккилээх үүнээйи кулундинец диэн көрүҥүн ыспыттар. Итиэннэ сайын устата бүөбэйдээн, кыраҕатык кэтээн көрдүлэр, чинчийдилэр. Быйыл подсолнух нэдиэлэ кэриҥэ хойутаан сибэккилээтэ диэн бэлиэтииллэр. Онон бу күннэргэ араҕас сибэккилээх бааһынаҕа хаартыскаҕа түһээччи биллэ элбиэ диэн кэтэһэллэр. Биһиги полябытын Нөмүгү икки Покровскай икки ардыттан булуоххутун сөп. 2ГИСка, поисковикка «Подсолнуховое поле» диэн баттаан көрөн кэлиэххитин сөп. Быйылгы сыанабыт улахан дьоҥҥо икки мөһөөк, оҕолорго мөһөөк. Үлэлиир бириэмэбит сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы. Биһи хомуурбут атырдьах ыйын бүтүүтүгэр хаҕаланар. Ол иннинэ кэлэҥҥит хаарскаҕа түһүөххүтүн сөп. Үүммүт күн үлэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Сайдар эйгэ диэн күрэх туһунан билигин салгыы кэпсэтэбит. Саха Республикатын национальнай хайысхалаах биир кэлим ресурснай киин координатора Надежда Ноговицына биһиги студиябытыгар ыалдьыттыр. Надежда, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Тон ааттыын даҕаны наһаа үчүгэй Сайдар эйгэ диэн. Бу туох хайдах быһыылаах күрэх буолаары турарый? Дьэ манна кимнээх кыттыахтарын сөбүй, хаһааҥҥыттан хаҕаланарый? Өссө төгүл үтүө күнүнэн. Бу бас аан бастакытынан ыытыллар күрэх буолар. Сайдар эйгэ диэн, оттон нууччалыы эттэххэ, баҕар ити интернет нөҥүө көрбүт дьоҥҥо среда возможностей диэн буолар. Бу улахан фонда Россия үрдүнэн 15 сылтан тахса үлэлээбит Елена Геннадий Тимченко диэн тэрийбит улахан федеральнай фондалара буолар. Бу фонда араас сыллахсаны элбэх күрэхтэри ыытар, онтон бу аан маҥнайгытынан бу алта федеральный округ иһинэн, ол иһигэр бу Дальний Восток киирэн турар. Ол курдук бу маннык хаҥа күрэх киирдэ. Олоххо бу күрэх диэн Саха сиригэр наһаа барсар диэн биһиги кэпсии кэллибит. Тоҕо дэргин буллаҕына, бу күрэх саамай уратыта диэн бу күрэххэ бюджетный тэрилтэлэр уонна коммерческая суох тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп. Ол эбэтэр булан оскуолалар, оҕо уһуйааннара, музейдар, библиотекалар кинилэр бюджетный формалаах буолуохтарына, ол иһинэн өссө колледжтар, техникумнар бу күрэххэ кыттыахтарын сөп. Уонна бу күрэх иһинэн кинилэр бырайыак суруйаллар. Бу бырайыак бу бэйэтэ конкурс ити күрэх аатын курдук сайдар эйгэни тэриэхтээхтэр. Ол эбэтэр оҕо бары өттүнэн сайдар саҥа туохтарын тэрийэллэр, хайысхаларын. Тун хаһааҥҥыттан саҕаланарый уонна бу сайдар эйгэҕэ кимнээх хайдах кыттыахтарын сөбүй? Оттон бу күрэх буоллаҕына от ыйын 24 күнүгэр биллэриллибитэ, бу балаҕан ыйын 24 күнүгэр дылы түмүктэниэҕэ уонна кыайыылаахтар бу уже алтынньы ый 31 күнүгэр биллиэхтэрэ. Оттон биллэрин туран саҥа кэм буоларын быһыытынан барыта сайаапка барыта электронно ыытыллар. Ол эбэтэр буоллаҕына бу среда возможностей күрэх сайтыгар киирэн, бу манна киирэн личный кабинет оҥостон уонна бу сайаапканы уже билигин толоруохха сөп. Онто биллэр туран биһиги бу маннык улахан фондаттан, Тимченко фондатыттан улахан болҕомтону уонна эрэбили ылбыт буоламмыт, биһиги бу Дальний Востокка бу 11 региоҥҥа оператор буолабыт, бу биһиги ресурстан кииммит, ону биһиэхэ бу күннэтэ сарсыардаттан хойукка диэри бу 11 регионтан телефоннар телефоннулар, электронный почтанан бэйэлэрин проекттарын ыытан оценкаҕа ыыталлар. Ото бу манна биирдиилээн уонна хамаанда курдук тэрилтэттэн сайаапканы хайдах биэриэхтэрин сөбүй? Оттон сайаапка бюджетный тэрилтэттэн эбэтэр коммерческай суох тэрилтэттэн барар, ол гынан баран бу конкурс ирдэбилэ диэн проектна команда буолуохтаах. Ол эбэтэр буоллаҕына, бу бюджетный учреждение сайаапка да ыытар буоллаҕына, кини үс тэрилтэни мунньуохтаах, бу үс тэрилтэ кыттар уонна биир саамай уратыта диэн оҕо ис санаатын, интириэһин истэн бу оҕолор куоластыахтаахтар. Ханнык бырайыак олоххо киирэхтээҕи уонна кинилэргэ Туох нааданы бу кыра бөһүлэктерге 50 тыһыынча киһиэхэ тиийэр тиийбэт бу маннык ахсааннаах кыра куораттарга уонна бөһүлэктерге аналлаах бырайыактар буолалар. Ол иһин биһиги көрөрбүтүнэн олох диэн Саха сиригэр бу Дальний Восток регионнарыгар наһаа сөп түбэһэр күрэх диэн этэбит. Оттон номно олоххо киирбит проекттар баар буоллахтар ди бу маны туһаммыт. Оттон оҕо куоластахтаах. Оҕо куоластахтаах, ол иһин тоби билигин былааннана сылдьабыт, хотору улуустарга тахсыахпыт. Бу балаҕан ыйын саҕаланыыта, уже оҕолор оскуолаҕа уже отпускаттан, лааҕыртан кэлэн таҕыстахтарына, биһиги бу чугас сытар улуустарга тахсаммыт, бу көмөлөһүөхтээхпит бырайык оҥоһулларыгар. Холобурдаан хайдах бырайыктар буолуохтарын сөбүй? Оттон холобура бир холобурбут буллаҕына холобура туох диэн. Ити Арктическая креативная академия диэн бэйэбит проекттаахпыт. Арктика улуустарыгар биһиги бу оҕолор креативный индустрияҕа киинэ уста, проект суруйа, видеомонтаж оҥоро үөрэнниннэр диэн биһиги итинник киллэрбиппит сеп. Ол онно эми оҕолор интерестері учуоттаммыттара. Ол иһин холобура итинник идея курдук хайыханаада уонна олох били өссө даҕаны ыраах диэн ыллар наһаддах киисеп балаҕан үһүрбүтүөт күнэ. Ол гынан баран били күһүҥҥү түбүк тыа сиригэр син бир элбэх, ол иһин билигин олох ыраахха били полкаҕа урбакка диэбит курдук телефоннаан, звоннаан, ыйыталаһан кирсэн иһэ наада. Онон дьэ бириэмэни уһаппакка, тон күн бүгүн бары түмсэ. Онто команда үлэтэ буоллаа дьэ. Команда үлэтэ оҕо интерестерин учеттаан, анкетирование ыытан, ол иһин буллаҕына биһиэхэ телефоннаан таҕыстахтарына биһиги баһарыахпыт, онно бу түгэннэн туһанан бары бу потенциальный кыттааччылар диэн болар буллаҕа дии, күрэх кыттааччыларын барыгытын бу атырдьах ыйын 22 күнүгэр 11 чаастан вебинарга ыҥырабыт. Аха, сөп, дьэ олус үчүгэй Надежда сиһилии бу кэпсээһиниҥ, сырдаппытыҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Үтүө ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Махтал. Оттон анал военный эпэрээссийэ бу кэмэ саҕаланыаҕыттан амарах санаалаах ийэлэр, араас түмсүүлэр туора турбаттар, күннэтэ түбүгүрэллэр, бэйэлэрэ туох төһө кыалларынан көмөлөрүн ыыта олороллор, иистэнэллэр даҕаны, таҥас сап хомуйан ыыталлар. Онтон бу билигин ыам ыйыттан саҕалаан Саха сирин ийэлэрэ анал сетка өрөллөр. Дьокуускай куоракка өрөр база аадырыһа Короленко уулуссатын 6 нүөмэрдээх дьиэтигэр бу дьарыгыра сылдьаллар, көрүөххэ, билсиэххэ. Дьокуускайга Короленко уулусса 6 нүөмэрдээх дьиэтигэр үлэ тигинэччи барар. Манна амарах санаалаах ийэлэр анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарыгар туһуламмыт от-мас дьүһүнүгэр майгынныыр материалтан таҥас өрөн, араас байыаннай техниканы харыстыыр, кистиир сеткалары бэлэмнииллэр. Том бу биһиги ыам ыйын 20 күнүгэр бу Галина, Светлана, Разия уонна Аня диэн дьахталлар түмэннэр бу кинилэр биһиги общественниктары түмэннэр биһигини холбооннор барыбытын дьэ бу манны көмөлөһүөххэ наада, военная операция барбыт эдэр дьоннорбутугар көмөлөһүөххэ наада диэн призывтааннар биһиги хубурдук күн бүгүнүөр дылы үлэлии сылдьабыт. Бу биһиги дьигинэн тэнийэн иһэбит, инньэ гынан урукку ааппыт туох диэн кыайыылаахтар сиэттэрэ диэн этэбит, внуки победителей диэн. Билигин тэнийэн, уһаан, кэҥээн биһиги буллаана добровольцы диэн буоллубут. Инньэ гынан биһиэхэ бу Саха сиригэр улахан районнарга баарлар, биһиги филиалларбыт биһиэхэ көмөлөһөллөр, уонна буллаана бу тэрилтэлэр улахан элбэхтэр ахсыалар, аҕыс баны туохтаахпыт, подразделениялаахпыт. Онно барыта үлэ күстүү оргуйа турар күн бүгүҥҥэ дылы. Ийэлэр ким төһө бириэмэлээҕинэн кэлэн, сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ дылы сылдьаллар. Ыам ыйын 20 күнүттэн саҕалаан 400-тэн тахса сетканы бэлэмнээн ыыттылар. Наш рабочий день начинается с 10 утра до 2 до 3 часов ночи. Когда у нас мы работаем в 3-4 смены, вот, как бы обеспечиваем. Моя задача состоит в том, что я работаю со спонсорами и обеспечиваю полностью вот, всем тканями, сетями, все остальное. Добровольцы волонтердары тэрээттэрэ үгүс тэрилтэ биирдиилээн урбаанньыттар, хампаанньалар туора турбаттарын бэлиэтииллэр. Таҥас материал булуутугар үбүнэн күүс-көмө буолаллар. Биһиэхэ оттон бу сетка өрүүтүгэр общественный организациялар күүс-көмө буолаллар. Бу биһиэхэ Союз женских организаций Андреева Анжелика Егоровна тэрилтэтэ үчүгэй баайта көмөлөһө сылдьар. Уонна Якутия с тобой айыл дьулурха тэрилтэтэ эмиэ биһиэхэ көмөлөһөр. Уонна бу бүгүн күҥҥэ биһиэ Аммалартан Доброе сердце диэн амарах сүрэхтэр диэн эмиэ тэрилтэ, общественнай тэрилтэ биһиэхэ бу сетка ыытта. Бу сетка танка үрдүгэр быраҕыллар улахан адьахай улаханнык маннык объемнаах улахан баҕайы размердаах туохтар биһиги бу ытарга бэлэммит СВО-ҕа ытарга. Это у нас индивидуальные сетки для снайперов и для, для бойцов. Также ткань у нас используется Оксфорд Тиси. Сейчас еще у нас тут новая технология тоже для, чтобы не видно было тепловизоров. Ну, там целая технология, это мы только осваиваем ее. Вот, а так вот. Также у нас швейный цех, шьем дождевики, бандана. Потом вот сейчас закупили ткань флис, теплые вещи, да, и также будем шить уже на осень ребятам. Также у нас имеется сезонность этой ткани, осень, зима, лето. Дьокуускай куорат Короленко уулусса алтыс нүөмэрдээх дьиэтигэр бары баҕалаахтары биир сүбэнэн кэлэн үлэлэһин, көмө буолун диэн добровольцы этэрээт ыҥырар. Норуот күүһэ кини амарах сүрэҕэр, итиэннэ түмсүүлээх буолуутугар. Бу биһиги Саха сирин олохтоохторун, куоракта буоллун, тыа да дьоннорун барытын, ийэлэри, эбээлэри, уонна эдэр эдэр оҕолору даҕаны биһиги бу ыҥырыа этибит, бу үлэҕэ кыттыһын, биһиги байыастарбыт бараннар сүрдээх ыарахан условияҕа олороллор, онно сэрии диэни бары билэбит. Инньэ гынан биһиги күүс-көмө буолуохтаахпыт чисто бары. Дая Барашкова, Александр Жуков, Дмитрий Андерсон, Саҥа күн. Ити курдук амарах сүрэхтээх ийэлэргэ эһиги бараҥҥыт эмиэ тэҥҥэ төһүү күүс кинилэргэ өйөбүл буолуоххутун сөп. Ол курдук аадырыстарын хатылыыбын Дьокуускай куоракка Өрөр база аадырыһа Короленко уулуссатын алтыс нүөмэрдээх дьиэтигэр бу кинилэр эйиэлэр бааллар түбүгүрэ сылдьаллар. Билигин салгыы суоппар доҕотторбутугар суолга-иискэ туһааннаах сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан рубрикабытыгар автоураган диэн бэрээдэги көрөр мобильнай автоматическай фото-видеофиксация туһунан билигин инспектор кэпсиэҕэ көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү рубрикабытыгар Автоураган МС диэн ааттаах суолга-иискэ бэрээдэги көрөр мобильнай автоматическай фото-видеофиксация программатын комплексын туһунан иһитиннэриэм. Дьэ туох атыннаах уратылаах тэрил эбитий? Бастакытынан, бу система 360 градус эргимтэннэн көрөн патрульнай тимир көлөҕө тохтобула суох алта оҥоһуллубут камеранан үлэлиир. Тугу эрэ фиксируйдаатаҕына, массыынаҕа баар мониторга көстөн кэлэр, ити камералар тимир көлөлөр нүөмэрдэрин, бэлиэлэрин идентификациялыыр, боростуойдук эттэххэ, иһигэр баар программаннан массыына нүөмэрдэринэн тутатына көрөн биллэрэр. Тохтоон эрэ туран үлэлиир буолбатах, кини айанныы сылдьан эмиэ үлэлиир тэрил буолар. Аны туран 5 градус тымныыттан 5 градус итиигэ дылы үлэлиир күнүс да түүн да өттүгэр кытары точнайдык көрдөрөр структуралаах тэрил. Тимир көлөлөр учуокка турбут базаларыгар маркаларын, моделларын бэрибиэркэлиир барытын көрдөрөр, аан дойдуга бэлиэтэммит массыына типтарын барытын 900-тэн тахса тахса тииби көрдөрөр эбит, биир ый курдук памятыгар тугу билбитин илдьэ сылдьар. Оскуорас үрдээһинин бэлиэтиир, ол курдук утары тимир көлө айанныыр суолунан оскуорастаахтык айанныыр массыыналары эмиэ көрдөрөр. Суол бэлиэлэрин көрөн оскуораһын көрдөрөрүгэр үлэлиир. Массыыналар сөпкө бу сыыһа дуу тохтобулларын кытары бэлиэтиир. Ону таһынан суоппар бырааба быһыллыбытын уонна массыына учуоттан уһуллубутун, утилизацияламмытын кытары көрдөрөр тэрил. Атын суол быраабылатын кэһиитин хаартыскаҕа түһэрэн дакаастабыл курдук материал курдук оҥорон памятыгар тутар эбит. ДПС патрульнай массыыналарга бу комплекстар оҥоһуллан Дьокуускай куорат суолларыгар уонна федеральнай суолларга үлэлии сылдьаллар. Эбии бу сылга биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр өссө биэс маннык комплекс кэлэрэ былааннанар. Күндү көрөөччүлэрбит Николай Денисович Неустроев аатынан Смарт библиотекаҕа Библия няня диэн бырайыак олоххо киирээри турар. Бу туһунан билигин ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук Смарт библиотека сүрүннүүр библиотекэрэ Майя Беленкова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьотон ийэлэргэ олу ордук туһааннаах туу диэн де Библия няня диэн ааттаах туу бырайыга. Онтон ити этиллибитин курдук саха литературатын төрүттээччи, саха литературатыгар комедия жанрын киллэрээччи, Тааттаттан төрүттээх Николай Денисович Нестороев аатынан Смарт библиотека 2019 сыллаахха бэйт ааҕааччыларыгар аанын арыйбыта. Библиотека сүрүн ис хоһооно диэн, сыала-соруга диэн хас биирдии ааҕааччы кэлэн саҥа билиини ылынар, өйдүүн-санаалыын, эттиин-хаанныын сынньанар киинэ буолуохтаах. Ол курдук биһи бары саастары кытта үлэлииһэбит, араас саастаах дьону кытта, аҕа саастаах дьону кытта, чаты кытта, оҕолору кытта оскуолаҕа киириэн киирэн киирэр саас оскуолаҕа оскуола иннинэ киириэн саастаах оҕолору кытта үлэлэһэбит. Ол курдук кырачаан ааҕааччыларбытыгар библионяня диэн бу оҕо төрөппүтүн кытта кэлэн дьарыктанар, бириэмэтин бииргэ атаарар хос быһыытынан арыллыбыта. Онтон сыыйа баайы бу хоспут 2920 сыллаахтан улахан бырайыакка кубулуйбута. Дьэ, бу бырайыакка биһиги тугу кэпсиибитий? Билиҥҥи кэмҥэ бэйэм өттүн эдэр ийэ буоларын быһыытынан оҕо иитиитигэр, оҕо чөл туруктаах буолуутугар наһаа элбэх информация материал бар дии. Ол ону барытын көрөргө, истэргэ эмиэ наһаа элбэх бириэмэ ирдэнэр. Ол курдук бу библионяня проектпытыгар биһиэхэ араас логопедтар, оҕо быраастара, кэлэннэр араас видео лекциялары, көрсүһүүлэри кэлэннэр ыыталлар этэ. Онно бу материаллар барыта түмүллэннэр, элбэх тэрээһиннэр, элбэх дьарыктар кэннилэриттэн түмүллэн билигин сайт буолан тахсан эрэр. Ол аата мин төрөппүт быһыытынан, ааҕааччы быһыытынан билиҥҥи кэм үйэтигэр сөптөөх биир кнопканы баттаатым эрэ, миэхэ бу оҕо иитиитигэр, оҕону хайдах көрөргө истэргэ, кыра эрдэхтэриттэн сөптөөхтүк иитиигэ, доруобуйаларын хайдах көрдөрүнэ сылдьыахтарын сөптөөх миэхэ бу олус төрөппүккэ, эдэр дьиэ кэргэҥҥэ олус туһалаах сайт буолан тахсан эрэр. Наһаа үчүгэй. Смарт библиотекаҕа Дьокуускай куорат олохтоохторо бары олус сөбүлээн сылдьаллар диэн билиэтиэххэ наада. Оттон мин бэйэм эмиэ ол сөбүлээн сылдьабын. Сып-сырдык, киһи киирдэ даҕаны олох сөбүлээбит ханнык баар айымньытын, кинигэтин булан булуон сөп. Итиэннэ хайдары киһи сынньанарыгар уонна оҕолорго туһааннаах анаан минээн ди. Ол иһин киһи оҕолор олох сөбүлээн сылдьаллар. Онотон бу бырайыак бу бырайыгы холобура дьон туһугар диэн буоллаа дии. Дьон туһугар, төрөппүттэргэ, дьиэ кэргэн туһугар. Бары эйгэни бардын хабан туран дии. Бу сайпыт иһигэр киирдэххинэ хас биирдии төрөппүт бэйэтигэр олус наадалаах интэриэһинэй интэриэһинэйин булан ылар, информациятын булан ылар, хас даҕаны рубрикалартан турар, онну таһынан сөптөөх литература, виртуальнай выставкалар, оҕо иитиитигэр сөптөөх кинигэлэр эмиэ баар буолаллар. Онон күндү бу күндү ааҕааччыларбытын, көрөөччүлэри сарсын атырдьах ыйын 19 күнүгэр бу библионяня проект сайтын төрүттэниитигэр барыгытын сарсын смарт библиотекаҕа 12 чаастан ыҥырабыт. Эһигитини араас лекциялар, көрсүһүүлэр, оҕолорго аналлаах тэрээһиннэр, аниматордар, ону таһынан сөптөөх кинигэлэр, кинигэ выставкалара кэтэһэллэр. Оччотугар эти сайты дьиэттэн олорон эрэн төрөппүт көрүөн бартын билэ олорор буоллаа дии. Ханнык саҥа кинигэлэр кэлбиттерин көрүөн сөп, ханнык тэрээһиннэр буолаары тураллары дии тута барыта тахсан иһиэҕэ дии. Сөп, онотон ааҕааччыларга дьэ билигин бу үөрэх дьыла саҥа үөрэх дьыла хааланаары турар. Ону оттон билигин үлэлии турар библиотека. Сайын кэмҥэ олох тохтобулу үлэлээтэ. Сайыҥҥы кэмҥэ тохтобулу суох үлэлиибит. Ол курдук билигин үөрэнээччилэргэ, оскуола үөрэнээччилэригэр дьиэҕэ, сайыҥҥы дьиэҕэ үлэлээхтэр, кинигэ ааҕан кэлэллэрэ олус элбэх. Ол иһин дьэ быйыл биһиги оҕо отдела төрүт тохтообокко оҕолорбут, кырачаан ааҕааччыларбыт куруутун кэлэннэр кинигэлэрин уларсан, онон бу үөрэнээччилэргэ баҕабытын этэбит, кинигэлэргитин дьиэтэ сайыҥҥы ааҕыыгытын ситэрэҥҥит, ситиһилээхтик, күһүнү үөрэх дьылын саҕаларгытыгар баҕарабыт. Аха, онотон иэстээх дьоннор кинигэлэргитин эмиэ аҕалаарын. Аха, то иэстээх дьоннор кинигэлэргитин эмиэ аҕалаарын, та биһиги ааҕааччыларбыт наһаа үчүгэйдэр, номно библиотека бэрээдэгин, быраабылатын билэллэр. Аха. Отто биһиги төрүт тылы тарҕатар сыаллаах соруктаах үлэлиибит батта. Ону оттон эһиги бу библиотекарь быһыытынан оҕолор оттон төһө маннык сахалыы тыыннаах кинигэлэри дии төһө сахалыы ааҕаллар диэн бэйэҥ тус бэйэҥ бэлиэтигин. Онто тус бэйэм өттүбүнэн санаабын эттэххэ, сахалыы ааҕыы, сахалыы иитии бастан туран төрөппүттэн тутулуктаах. Төрөппүт бу оҕотугар кэрэ даҕаттан иҥэрдэҕинэ, оҕо төрөөбүт тылынан саҥарар буолар. Сахалыы кинигэлэри эмиэ интэриэһиргиир буолар. Онон ол кинигэни ааҕарыгар биллэн турар төрөппүт киниэхэ хаамай сүбэһит буолар буоллаҕа диэн. Матта оччотугар күн хассын дьэ кэлиҥ ыҥырыҥ диэн биһиги. Онон күндү доҕоттор, харсын хэгитини бу Библионяния проект сайтын төрүттүүнэтигэр барыгытын ыҥырабыт. Бэҕэтигэр наһаа элбэх билиини ылыныаххыт, туһаныаххыт диэн эрэнэрэбит. Хастан диэтибити? Сарсын атырдьах ыйын 19 күнүттэн 12 чаастан Смарт библиотекаҕа. Аха, итиэннэ мастер-класстары эмиэ олох хамаҕатык ыытаҕыт дьэ. Араас мастер-класстары ыытабыт оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны, аҕа саастаах дьоннорго даҕаны араас мастер-класстары ыытабыт. Ааҕыы да өттүнэн буолуон сөп, иис өттүнэн да буолуон сөп, онно араас темаларга буолуон сөп. Итиэннэ отон куруһуу курдук эбии хуруттарыахтарын сылдьахтарын сөп дуо? Аха, библиотека эмиэ бэйэтэ ыытар курстардаах. Ол курстарыгар оттон саайпыт төҥө киирэҥҥит, бэйэҕит суруттарыаххытын сөп. Онно саайка наһаа үчүгэйдик хайа курстар бааллара барыта көстө сылдьар. Оччотугар ити сайтка киирэргэ ким баҕар бу эһиэхэ хуруттара смартка олох үктэнэ да илик киһи сайтынан киирэн туһанан сөп. Сайтынан киирэн туһанан сөп. Онно сарсыҥҥы тэрээһин программатын эмиэ телеграм каналбытыттан, ВКонтакте, онно сайтбытыттан киирэн билсиэххитин сөп. Аха. Сөп, дьэ үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэрбит, күн хасын эһиги оҕолоргутун сиэппитинэн дьэ смарт библиотекаҕа тиийэҥҥит бу бэртээхэй үтүө тэрээһиҥҥэ историческай суолталаах тэрээһин буолар буоллаҕа дии смарт библиотека бэйэтин бу дьонун сэргэтин ааҕааччыларын үөрэ-көтө кэтэһэр. Маайаҕа махтанабыт. Кэлэн ыалдьыттаабыккар өссө даҕаны кэлэҥҥин бу курдук үтүө сонуҥҥун биини кытары үллэстэр буолар. Ааҕааччылар, кинигэни таптыыр дьон, оҕолор, дьиэ кэргэн өссө даҕаны элбии туралларыгар баҕарабыт. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҥа клибинэн саҥа клиби үрэхтиэхпит. Ол курдук биир идэлээхпит Аскалон Семенов «Кэлий дуу» диэн ырыатынан саҥа клип. Уонна дьэ идея ааптарынан режиссер Даяна Тоскина, устар бөлөххө Сандара Парникова үлэлэстилэр, Натали Никифорова, Сандара Таратоева, Сергей Нафанаилов үлэлээтилэр. Түгэнинэн туһанан махтанабыт дииллэр. Көрсүөххэ диэри. Эмиэйигин санаммын, күннээҕи сорукпун умуннум. Эргийбэти эргитэ сатаммын, оргуйдук курустук хоргуттум. Бэйэбин сэмэлибин боябын, күннэтэ аралдьыйа сатыыбын. Санаам бэриммэт синэ биир таптыыбын, тэйбит дьолум дьэбэтэ абатын. Кэли дуэн миэхэ сэгэрэн, куругу үөрүүгэ уларытан, сүрэхпэр от кымын саҕаҥҥын, эн буолуй соҕотох тапталым. Ахсарыбаппын мин атыттары,